Gamsung, inamsung u, ahilouva le vannoi pumpi hi ivetna le pohnat le lainat umtah khat chu ipi ham itile, minu tampi in achate a insung ngailut val behseh jeh in atahsa pasal ho koma phaldoh a sum lona a mang, ahilouva le noti hinkho mang mi tampi aumin ahi. Najah kha em? Namu kha em? Nato kha em? Nalungkot ga hong inlang, namu najah ho toh gel tha inlang, tuni sermon hi, ahilouva le tuni ikihoulimnau hi ga ngai le chun nalungsung atoh kha ding ahi. Tuni khon hiche chungchang a hin sei u hitin, minu tampi in achate ngailut val behseh jeh a atahsa phaldoh ti thupi mangchan ana houlim u hitin. Mi tampi in film a jong athouvin, thusim tahtah jong aumin, chuteng tahle Chandigarh gam, ahilouva le France gam, England gam, Andhra Pradesh, Mumbai, Chennai, mi tampi aumin. Kol le vai lah in, kol le vai lah in, hitiho hi aha kiseiyin. Tuni khon jong igamsung inamsung uva alhung tan ahi. Meithai mi tampi hin ameithai hina mang joulou, ahilouva le ahi lama mang theilou, Pathen lungdei a mang joulou mi tampi akium tan ahi. Ajipa in athisan nunga anop aninga hinkho manga, achate geina lam jong helou, ajeh chu aji ngailu kiti ding ham? Aji angailutna le aji mela achate chu amu ding ngailutna lhingsetna abol ding, aseba ding ahi. Minu mi tampi in tulai in ahinkho amang khel in, insung henge angailut val behseh jeh, achate angailut val behseh jeh, ama asat val behseh jeh u hama chu abol jong hithei inte. Mi tampi hin tulai a film a jong ithouvin, aji hung thi jouva achate toh ama sehseh um, kivahna ding, neh ding, chah ding, hitia chu vaimo a alungdon khon kheh phat na, ama tahsa pasal ho koma phaldoh a sum lona amang jing mi tampi aumin ahi. Ahilouva le tulai a nupi sehseh hi hijongle, nungah mi tampi in jong hitia chu atahsa sum lona amang jong aumin ahi. Ahilouva le pagong ho jong aji thi nunga jong aman anom nom a hinkho mang mi tampi jong aumin ahi. Achate phallouva junom sanom neh a mi tampi jong aum da pon ahi. Alangkhat na minu mi tampi in jong agenthei val behseh jeh last upai a hiche abol jong hithei hinte. Hijongle tuni kho a eihon isei nom u chu, achaina kheh kheh a jong hi, ikinepnau abei nunga jong hi Pathen aum nalai e ti hi igeldoh diu ahi. Amavang eihon ina geldoh ji pouvin, hichea eiho thulhutna chu Pathen aumpoi, ahilouva le Pathen igeldoh ji lou jeh uva ithulhutnau chu zero ana hi ji ahi. Panna ana um ji lou ahi. Pathen lunglhaina ina boldoh ji pouvin ahi. Minu mipa ahilouva mi chate tampi hi kingailu kilungsetna aum jing laiya, kikhenna hung um a, haosatah a um jing lai uva vaichatah a hung lhung thei, agenthei peh a haosatah a hung lhung thei, aphat dungjuia hitobang chu ahung lhun tengle, kingaisetna jat chomchom aum ji jeh a, hitobang tahsa jeng jong phaldoh ngam minu tampi in hinkho iman lo jiu jong hithei ahi. Ahin tuni kho a eihon tahlang nom chu, igamsung uva, inamsung uva hitobang dinmun hi aum a, ahilouva imu ho itilkhou diu ahi. Ahilouva atoh khon jong ikigel phat diu ahi. Nang chu nachate nangailut val behseh a, nachate vahna dinga sum nahol hi apha nai. Nachate nomtah in aneuvin adonuvin school akai uve. Insunga akhangtou tul, akhangtou tultul jengin ahi. Ahivangin na business bolna chu hoilou ahi. Black business ahi. Number 4 sehseh black ahipon, ganja sehseh black ahipon, ju le sa sehseh, hitia chu 4 sehseh ijoh u black business kibol hilou ahi. Itahsa u aguh a iphaldoh jong hi black business ahi ti isuhmil lou diu ahi. Hiche sum black business a, aphalouva sum, alamlouva sum kimu chu Bible in adeipon, Pathen thun adeipon, amaho chu lolhingna mau jongle atu achate chu gaosap chang diu ahi atiuvin ahi. Hiche jong hi khat ahi. Minu ten athah beh in geldoh tuni kho. Nacha nangailutna chu athupi e. Na insung nakhohsahna athupi e, amavang nacha thi ding hel hijongle, Pathen lungdei a hinkho naman a sum nahol pa joh chu atong jo hi nalai ahi. Nacha damsel a um a, bad business a sum nahol pa chu ase ahi. Hiche sanga chu nacha thi ding hel a um ta jongle, Pathen lungdei a sum nahol phat na ahile, hiche chu phajo nalai ahi, ti iseidoh nom uvin ahi. Minu, mi tampin imantam dan ihepouve. Numei in imantam dan ikhet pouve. Nachaten jong hiche chu nasum hol chu nahetsah ngam hinam, nahetsah ngam deh lou ding ahi. Hichu aboi ahi. Thusim khat na, nasatah in aumin, England gam a hin. Gollhang khat aumin, anu aumin, chuteng tahle numei, nungah khat ahung kivetsah in ahi. Amaho thum chu, athusim ache dan chu, England gam a anu min hi Diana ahin, gollhangpa hi ahi a le, hiche minu achapa, hiche amin chu, ama chu, ipi ham, Nathan akitin ahi. Chuteng tahle numei khat aumin ama chu nungah ahi. Hiche nu chu amin chu Elizabeth akitin ahi. Hiche pasalpa hi anu toh khosa ahin. Lekha sima gunchu tah a pang mi ahin. Rent in umna ding ahol jing lai ahin, pasal khat in amun, ipi nabol ham, ipi nahol ham ati a le, umna ding, gehna ding in bhara kakihol ahi ati a le, hiche pasalpa chun chance lahna chang anei jin. Ken amun kahe e ati a, ama chun apui ahi. Hiche apui laitah chun ama hin noti ho, hiche numei ho kijohna in khat in apui lut in. Hiche pa chun la imacha he mong mong lou. Hiche insung khat a chun aga koi lut ahile, numei nungah khat ana um e, amanu chu Elizabeth akiti. Hiche nu chu numei kijoh ahi. Nungah nu chu. Pasalpa chun, hiche nu amu mu a chun, o, hilai hi noti room ahi ti ahin hedoh tan. Pasalpa hin alam louva, ahilouva, eipui lut ahitai ti akhetdoh in ahi. Hiche pa gollhangpa chun Nathan in anumeinu Elizabeth chu aven ahile, amelhoi jin, aman adonbutna chu, hibanga melhoi a, ipi dia hitia hi um nahim, ipi dia hitia sum hol a natahsa phaldoh jing nahim, napamai nalom lom e atin, atilkhou jon ahi. Numeinu chun, pasalpa toh hinkho nom kimang le ati ahin, sum eikimu eikipe le ati ahin. Pasalpa vang mipha ahin, Nathan in abol pon ahi. Numeinu chu atilkhou joh in, hiva kona joh hungdoh dingin atilkhou vin ahi. Numeinu chu aluppi pon, atongkha pon, ama vang adeicha bep sum chu apen ahi. Ahin dalha tan ahi. Alung anom deh pon, hiche numeinu hi ajat mi anamchan khompi numei ahi jeh a chun, alungset ahinkho semphatpi ding joh alung agel in, ajing nikho, athai nikho a jong agache kit jin, numeinu koma chun, ngatan, na business ngatan, atin ajol jin ahi. Ahile, nikho khat jong hi, hiche nu koma hin, hiche nu tilkhou ding agache kit in, kot tampi aum lah chun, aban aban in kot chu akiuvin ahong, ati chun ave phei phei in ahile, ajo ajo na hin, kot khat ahung kihong in, hiche chu aga ve na le, hiche Nathan gollhangpa hin amu chu koima dang hilou, nupinu ama dinga anu ngel ngel apenna nu chu ana mun ahi. Diana anu chu amu kha in ahi. Hiche pasalpa chun akidang asa val jingin, anu in akot kha in ajahcha behseh in, hiti chun akidalha ton tan ahi. In lam ache in ahile, Nathan gollhangpa chun a in sunga chun mi tampi ana dimset uvin, tolhanga chun thilong ana kijam in ahi. Hiche chu aga vet na ahile, anu thilong ana hi tan ahi. Ama chu khohe phalou, ahilouva athu um dan chu, anu hin achapa chu angailut behseh, achapa lekha simna ding, achapa khohsah behseh jeh a chu, achapa hetlouva business hitia chu noti ho lah a, atahsa ana phaldoh a, ana joh u ahi. Achapan hetlou u ahi. Achapa toh hiche noti ho in a aga kisuhto hon phat na chun, anu hi jahcha kisa behseh jeh a, ahinkho ana phal a, hitia chu ama le ama ana kisuicide, ana thilo ahi. Chuchu ipi kanam, ichate ingailut val behseh jeh a, isum le pai lo jong ahetlou liuva, i business bol jong khetsah lou liuva, ichate ngailut val behseh a sum ihol a, achaten ahin hetdoh nunga jahcha behseh a kithana aumlou hi chu ipi phachom em? Tu le tam le ichate inatohna hetsah a, chutile ama jong kitilkhouna um ding ahi. Noti hinkho amangin achapan ahin hetdoh phat in akitha lo in, ahinkho sautah mangkhompi ding chomcha khat bou amang tan ahi. Hiche chu ahi aboina. Minu tampi jong atahsa phaldoh uvin achaten vang hetsah nom dih kit pouve inte. Na, kholai mi seithang in umin, mi vetsehna umin, ajo jo in ama chunga tahsa natna jat chom chom hung chu kit intin, a business bol jong lungnom nom a bol pontin, Pathen a kona jong kipana um dih pontin. Hiche chu ahi aboina. Hiche jeh a hin tuni kho in, nute ho hin imantam dan u, iloupi dan u ihet diu ahi. France gam a miten, mi loupi Napoleon jah a France gam a ngaichat khoh pen ipi ham tia ana doh u chun aman, nupha ngaichat khoh pen ahi ana tin ahi. Abraham Lincoln chun tua kahinna le malam kinepna kanei hi kanu a kon ahi ana tin ahi. Billy Graham in Pathen na lolhing tah a katoh theina hi Pathen ging jing nupha le ji nupha kanei jeh ahi ana tin ahi. D.L. Moody in mi jouse keinu tobang cheh hile songkul a um ngai ponte ana ti kit in ahi. Martin Luther in Pathen a kipat kipaman chu ji nupha ahi ana tin ahi. Mi minthang mi loupi mi nga in ahilouva mi ho ana seidoh ahi ivet na le minu loupi dan atahlang uvin ahi. Proverb bung 31 in, nu hi mantam ahina bana, min lah a jong min ngei pen ahin, mitin ahet chu nu kiti hi ahi ana tin ahi. Hina hi nuten imantam dan itahlang u ahi. Ichate ivetsah diu ahi. Imantam dan imo a isuhmil lou diu, itha lou diu ahi. Chuteng tah jongle Bible a Israel te Egypt a asohchan pet uva chun Levi phunga mi khat amin Amram kiti khat ana umin, amapa ajinu min chu Jochebed akitin ahi. Amani a kona hin cha thum apengdoh in, Mariam ahin, Aaron ahin, Mosi ahung pengdoh uvin ahi. Mariam le Aaron apen jou hin Israel te chunga boina khohtah khat ahung pengdoh tan ahi. Egypt gam jouse a Israel ten chapa ahin nei u le Nile vadung lhohsah ding thupeh ahi toh lhonin pasal naosen tampi jong suhmangin ahung um pan tan ahi. Hitia Israel ten chapa anei le Nile vadung lhohsah dia Egypt lengpan thupeh anei jou hin, akhohna lot lot lhonin Jochebed hin nao pasal khat ahin nei jin, ama chu Mosi ahi. Mosi ahung pen tan, anu le apa in lha 3 ahin sel lhon tan ahile, lha 3 jouva hin aka ogin chu pasal ahi akihedoh tan, Egypt sepai vahle hon ahetdoh le atha diu jeh in Jochebed in ajipa Amram chu sinkhup asahsah in, avanglai ho khuigip in ahuhbit lhonin, Pharaoh chanu kisil ji na ji Nile vadung a longlao phung noi a chun aga koi lhon tan ahi. Hiche hi Amram le Jochebed hin amo bol lhon ahipon, Pathen koma tao pumpum a ana bol lhon ahi. Mosi huhdohna ding hi Jochebed hi Pakai anga atao ngut ngut jing jin, Pathen in apeh alungthim a kilang ahetna chu mangcha in Pakai khut in achingtup din Mosi chu ana koi in ahi. Pakaiyin ataona ajahpeh tan, naosen Mosi chu Pharaoh chanun ahin mudoh tan, ama cha din akivah tan ahi na. Mosi chu kum 4 ahung lhin phat don in Pharaoh angsunga puilut ahung hitan, Egypt chihna ho ahin jil pan tan, achainan ipi ti am, Egypt a sohchang amite Israel te huhdoh din Pakaiyin ahin kou kit in ahi. Insunga minu mopohna alen e, Jochebed banga nachate Pakai khut in achintup dinga lungdet tah le Pakai sonthei, ahilouva santhei, sonthei dol melpu lunggel nei puma nataova, Pathen in nahetsah lunggel bangtah napuihoi le, iti jongle ichateu vahmang lou ding, nikhat le Pakai kouna o ahin jah tei diu ahi ti isuhmil lou diu ahi. Jochebed hin acha pasal mi ni le numei khat chu abonchan Pathen manchah asodoh in ahi. Mariam themgao, Aaron thempu, Mosi jong chu thempu a simthah ahina bana Israel te Egypt a pat puidoh pa ahi tin jong akhen ahi. Tulaija ikhopi ho le ikhoneo hova ju le sa neh a khamna thei a kisa ngol, ahiloule ju le sa khamna thei chom chom joh a kisa boi ho khu ana khol thuh le chun Pathen thu a kitolut lou, insung hoa hung khangling lhom ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hiche jeh a hin nute hon, nupi hon, minu hon gel u hite. Nakinepna abei nunga jong Pathen a nakitolutna le namanchah ding ahi. Jochebed minu chun Pathen atahsan jeh a achapa Mosi chu Pathen khut a napehdoh ahile Pathen in nahuhdoh ahi. Hiche chapa ngelngel chu amite Israel te huhdoh dinga hung pang kit ahi. Hichan geiya Pathen atahsan jeh a Pathen ama dinga amalam hinkho apuipeh ahi. Minu tampi in aji thi nunga achate le insung mi kivahna dinga lungngapna inei pouvin, Pathen ibel pouvin, eima hon decision ilauvin, sum le pai inop nop in ihol uvin, ajona le i business ong chu manmo ahin, thina chan gei alhung lo jin ahi. Kinepna nung abei laitah a Jochebed in Pathen abelin achapa ana huhdoh in ahi. Minu ten iman tam dan geldoh u hitin. I business bol dan u athah beh in lamdih a pui u hitin. Insung le chate ingailut val jeh uvin alam louvin sum hol bol pou hitin. Tuni kho ikitilkhou nau angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.